täna on siis õhtu käes, me pole poodi jõudnud minna, pole ka tegelikult suurt plaani teinud just sellepärast, et mõttes on olnud katsetada siis mõnda e-poodi, kus saab siis süüa ja majapidamise asju osta. Praegult täna ja homme peame ajama läbi sellega, mis kappis olemas on ja ma vaatasin internetist erinevaid võimalusi ja minu valik jäi Selveri peale ja Selveri peale just sellepärast, et kui me Hiiumaal oleme, siis me üldiselt kasutame ka Selveri teenuseid. Ja seal on väga suur valik, nii et katsetame. Aga nii palju veel, et meil on tegelikult üks partnerkaart olemas. See on mu mehe oma. Seega esimene mõte oli mul tellida oma partnerkaart, kuna alati on teema, et kelle käes see kaart on, et nüüd oleks olemas siis minul oma kaart ja minu abikaasal oma kaart. Seda partnerkaarti saan ma tellida täpselt siit Selveri e-poest, enne kui ma hakkan kaupa tellima. Ja ega mul ei olegi mingisugust nimekirja valmis, mida ma tahaksin, et kindlasti on igal pereliikmel mingisuguseid oma soove, kindlasti on mul soov tellida homme õhtuks kala ja muidugi puu ja juurvilju ja kõiksugu asju, ma vaatangi, mis siin siis pakutakse ja ma ei ole selle valikuga väga kursis ja siis saab näha. Olen jõudnud siis siia Selveri e-poe lehele. Ja siit telli endale partnerkaart. Ja mina tellingi tavalise partnerkaardi. Partnerkaart on tellitud, seega lähme tagasi siis e-Selverisse. Selle e-poest tellimisega on tegelikult väga palju sellised põnevaid aspekte, mida ma mõtlesin, et esiteks see, milline on see valik, kas see valik on nii-öelda kogu Selveri poe pakkumine, millal jõuab kaup mulle kohale, kui ma näiteks täna tellin, kas ma, mis on see ajavahe, mida ma pean kodus ootama või ta tuleb täpselt õigel kella ajal. Seega väga põnev, et kas me sureme homme nälga või jõuame me selle toidu ära oodata. Ma kindlasti tahan koju endale tellida, nimelt alati kui ma koes käin, siis ma tulen nagu kaamelselt, ma vähemalt 10 kotti, siis üks asi, mis väga palju ruumi võtab, on tuoletpaberid ja siit ma üritan kohe kõige suurema tuoletpaberi pakki endale leida. Oli siis soov kala osta ja ma alati eelistan eestimaist toodangut. Meie pere alati toitub väga tervislikult ja ma vaatangi, et siin on üks minu lemmik. Mida on hästi kerge valmistada, üks forelli filee karulaugu võiga, et selle ma võtan kindlasti seda. Nüüd ma avastasin siin tellimuse lõpus on tegelikult teade poele, et siin siis ma saan täpsustada oma tellimuse niukseid iseärasusi. Ja siia ma siis panengi, et paluks siis kollase ja rohelise vahelisi banaane ja krõmpse ja väga kollaseid magusaid viinamarju. Ma olen nüüd lõpetanud Selveri e-poes ostlemise. Ja ütleme, et väga huvitav ja positiivne kogemus oli esiteks juba selles mõttes, et kuna meie peres on hästi kindlad asjad, mida me poest tavaliselt ostame, et me ei ole niisugused emotsiooniostjad või hindade järgijad, et mul on kindel Alprosee piim, sellised õunad, sellised banaanid, et ütleme, et siin praegult seda kaupa valides ei tekin mul mitte kordagi sellist olukorda, et midagi ei olnud. Et selles mõttes on see tõesti väga positiivne kogemus. Kuna lauljatest on hästi palju legende, et nad käivad hästi suured sallid ninani, et siis mina olen üks nendest lauljatest sellepärast, et kindlasti kui keegi minu kõrval aevastab, siis minu sall läheb kohe silmini ja ma tegelikult väga kardan igasuguseid pisikuid ja praegult on väga viiruste rohke aeg, nii et ja kuna mul on kohe etendus välja tulemas, siis selline e-poes ostlemine on väga ideaalne variant minule, sest et siit ei köhi ega aevasta sulle keegi vastu, nii nagu tavalises poes. Tellimus on vastu võetud ja
Ainus asi, mis veel nihu võib minna, on see, et kulleril on nohu. Kuna viimasel ajal on selline tempo ja kogu aeg on nii kiire, siis ma olen ära unustanud ühe väga olulise asja, mida ma olen planeerinud. Nimelt nädala aja pärast on mul konkurss juba Soomes ja mul tuli meelde, et homme on tegelikult viimane aeg maksta selle konkursi osavõtumaks ja täita ankeete. Nii et selle ma pean siis täna õhtuga ära tegema. Ja kuna ma olen lastele rääkinud juba suvest saati, et me kindlasti läheme Soome lõbustusparki, siis just täpselt viimaseid päevi ongi Linnamäe lõbustuspark lahti. Ja nii me otsustasimegi, et me teeme kaks ühes, et me läheme konkursile ja samas saame perega mõnuse nädalavahetuse veeta siis Linnamäe lõbustusparkis. Enne kui ma saan need Tallinki piletid ära osta, enne pean ma ära ootama konkursilt siis mingisuguse ajakava, et ma teaksin siis, mis kellaks mul on vaja kindlasti Soomes kohal olla. Seega piletite ost lükkub uude nädalasse. Veel on mul vaja teha mingisugune Airbnb või bookingu broneering, sest et me tahame minna viie kesi, kuna Ingel otsustas ka, et ta tahab meiega koos tulla. Siis selleks, et ööbida Soomes hotellis, läheks see meie perele hirm kalliks maksma. Me peame kindlasti võtma kaks tuba, seega kasulikum on meil kindlasti olla kuskil kas Airbnb või bookingu korteris. Nii et siis ma pean kõigepealt otsima endale mingisuguse sobiliku variandi sealt ja siis ostma Tallinki piletid autole ja viiele inimesele. Ja nii ta on. Hea tööd! Kaup on siis väga meeldiva kulleri poolt koju toimetatud ja nagu ma enne ütlesin, et poes käimine praeguste viirustega on ohtlik, siis kuller ei aevastanud, ei olnud tätine, see oli hästi. Aga hakkame siis vaatama, kas ja mis, me ei mäleta, mis ma tellisin, aga vaatame siis, mis meile siin koju ära toodi. Võib öelda, et ma olen nagu laps kombipoes. Ma olen väga ärevil. Ja mis ma tahtsin nüüd öelda nende banaanide kohta, et soovisin siis alla pani märkustesse, et oleks mitte rohelised, mitte kollased, just üksed vahepealsed. Need banaanid on perfektsed. Täpselt minu banaanid. Ja siis oli juttu ka viinamarjades. Ma soovisin, et oleksid hästi krõmsud ja ilusad kollased viinamarjad. Mul on lausa sildiga viinamarjad. Täpselt õiged. Nii, mis ma siis kokkuvõtvalt ütlen? Minu esimene kokemus e-poest toidu ostmisel. Ma jäin väga rahule. Kuna töönädal on lõppenud ja väljas on väga ilus päikeseline sügis, siis lähme Hiiumaale akkusid laadima. Lähme käime metsas ja rannas ja vaatame, kas seeni on. Naudime oma olemist ja ilusat päikeselist. Päevitame. Päevitame.